Наци библиотекинче чӑвашсен авалхи несӗлӗсемпе ҫыхӑннӑ виҫӗ кӗнекен хӑтлавӗ иртрӗ. Авторӗсем Юрий Ювенальевпа Владимир Алмантай. Виҫӗ кӗнеке те Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательствинче тухнӑ. Кирек камшӑн та вӑл мӗнле йӑхран тухни, унӑн мӑн аслашшӗсем мӗнле ӗмӗр ӗмӗрлени интереслӗ. Ҫак кӑсӑкланӑвах пач урӑх ӗҫпе пурӑнакан Юрий Ювенальевпа Владимир Алмантая тӑван халӑх иртнӗлӗхне тӗпчеме хистенӗ. Алмантай ҫак монографие ҫырса тӗп хулара ӑслӑлӑх диссертацийӗ хӳтӗличчен ӑсчахсемпе наука экспедицийӗсене ҫӳренӗ, историксен пирӗн тымарсемпе ҫыхӑннӑ нумай тӗпчевне пур енлӗн тишкернӗ. Суварпа чӑваш пӗр халӑх. Мӗншӗн тесен сувар, суваш, чӑваш ҫавна пайлама ҫук. Тата булгар пирки каласшӑн ӗнтӗ. Булгар тоже ҫӗршыв ячӗ, халӑх ячӗ мар. Булгар ҫӗршывне нумай халӑх кӗнӗ. Ҫавӑнпа эпир пирӗн кӑна теме пултараймастпӑр. Булгар ҫӗршывне кӗнӗ хальхи пӑсӑрмансем те, Хусан тутарӗсем те кӗнӗ, ирҫӗсем те кӗнӗ, ҫармӑссем те кӗнӗ. Ҫавӑнпа эпир тӗрӗс каласан, Булгар тоже пирӗнех, пирӗн халӑх унта пурӑннӑ. Монографие истори ӑслӑхӗсен докторӗ Виталий Иванов тивӗҫлӗ хак парать. Вӑл ячӗпе анчах кӑмӑллах мар. Вулакан ытларах пултӑр тесен кӗнеке ячӗ тӳрех ӑнланмалла пулсан аван тет. Енчен те ӑна пирӗн диссертаци совечӗ хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра вӑл хӳтӗленнӗ йышӑннӑ-тӑк, ҫирӗплетнӗ-тӗк, вӑл ҫӳлти шайра ҫырнӑ кӗнеке. Вот. Унӑн ҫак кӗнекен мӗнле калама шайӗ наука шайӗнче ҫырнӑ кӗнеке вӑл. Умек темле леш любительсем пек интересленсе кӑна ҫырнӑ кӗнеке мар, вӑл наука шайӗнче ҫырнӑ кӗнеке. Ҫавӑнпа та ӑна культурологи кандидачӗ степенне панӑ та. Тӗрлӗ йӑхӑн тӑван ҫӗрне хӳтӗлес е пысӑкрах талкӑш ҫӗнсе илес тӗллевпе ӗмӗрех вӑрҫа тухма тивнӗ. Юрий Ювенальев пухса кӑларнӑ ҫак кӗнекере пӗрремӗш хут анлӑ, хӑш-пӗрисем вара хальччен пирӗн ӑсчахсемшӗн те вӑрттӑнлӑхра пытанса пурӑннӑ ҫар хатӗрӗсен тӗслӗхӗсем. Ҫакна несӗлӗмӗрсен пуян еткерне ҫӗр айӗнчен кӑларса килес ӑрусене тавӑрса пани теме те пулать. Нумай пулмасть анчах эпир ҫак япаласене кӑтартма пуҫларӑмӑр. Вот малтан эпир музейсем тунӑ, халь ӗнтӗ эпир пуҫларӑмӑр ҫак кӗнекесене. Кӗнекесем ҫинче эпир текстне сахалтарах ҫырасшӑн, а леш ӳкерчӗкӗсене чӑн-чӑн хамӑрӑн халӑхӑн артефактсене кӑтартсассӑн вулаканни пирӗн сӑмахсене ӗненет. Юрий Ювенальевӑн тепӗр кӗнеки авалхи чӑвашсен, сӑвар-пӑлхарсен ювелир ӳнерӗпе ҫыхӑннӑ. Ку ӑсталӑх пирӗн халӑхра авалтан мӗнле аталанса пыни ҫинчен те эпир сахал пӗлеттӗмӗр-ха. Тӗпчеве пурне те ӑнланмалла чӗлхепе кун ҫути кӑтартнӑ. Кунта Юрий Ювенальевич пуҫтарнӑ питӗ-питӗ тӗрлӗ вӑхӑтри питӗ-питӗ вӑйлӑ ӑстасен ӗҫӗсене. Ҫав ӑстасен ячӗсем те, шывӗсем те пӗр пӗлместпӗр ӗнтӗ. Анчах та Юрий Ювенальевич вӗсен ӗҫӗсене пирӗн пата ҫитерме пултарайрӗ ҫак кӗнекере. Паллах, пахи ӗнтӗ вӑл авалхи ювелирсем тата хальхи ювелирсем. Мӗнле вӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑва вӑл палӑртса кӗртсе хӑварчӗ. Ҫакӑ эп шутлап чи пахи ҫак кӗнекен. Кӗнекере кӑтартнӑ хальхи капӑрлӑхсене ӳкерчӗксенче кӑна мар, тытса та пӑхма пулать. Ятарласа уҫнӑ куравра ҫамрӑк ӑстасен тата Владислав Николаев Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗн, икӗ хут Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗн автор ӗҫӗсем. Вӗсене кӗмӗлтен, паха чулсенчен ӑсталанӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Игорь Ульянов.